Spos met Doaf. Doaf es oba sea opp Jelt spoaren. Soo kjemt hee een Dach bie eenen Tändokta han, wäajens am deit soo sea de Tän wee. Hee mott doa waut met doonen. Un daut woat je wada Jelt kosten. Un hee sajcht to dän Dokta: "Wan du mie woascht de Tän utrieten, one betäuben, un ekj woa nich een eensjet Mol toajen ooda irjentwaut moakjen loten, daut daut wee deit, woascht du daut dan fa frie doonen?" "O jo, fa secha," sajcht de Tändokta, "wiels daut weet de kaun kjeena, ne Tän utrieten deit sea väl too wee." Soo lajcht Doaf sikj opp een Stool un de Tändokta fangt aun to schaufen. Daut knorrt un knarrt un knustat un schlieslich haft de Tändokta de Tän buten. Doaf bedankt sikj von Hoaten un jeit rut. Daut es dän Tändokta dan nu oba nich dietlich, woo dee daut jedonen haft. Doaf oba wada freit sikj, daut hee haft sikj kunnen een bät Jelt spoaren. Un hee denkjt soo, fa daut mott hee sikj een bät Papitas kjeepen. Daut woat hee oba kjeenem sajen, woo hee daut jedonen haft. Hee wia ieescht no een Tändokta jegonen, waut dee am betäubt haud, un dan haud hee jebockt. Hee haud jesajcht, hee wull nu jlikj Tän utrieten loten. Un de Dokta haud am nich mol betolt jenomen fa siene Tän betäuben. Soo jinkj hee dan nom näakjsten Tändokta un leet sikj doa de Tän utrieten omsonst. Wan die dise Jeschicht interessieet haft, dan doo nich vejäten to subscriben un drekj opp disen näakjsten kjlienen Video nopp, om noch eene Jeschicht to horchen.